So video lo nali tum hana ki than pon ji la bang ke isi scheme putha sinang than pachini pon ikpo kopi scheme ma la pen kopi piali si kilong ji ma ke apply ning ji ko son ma last date command tu mal high details la bang ke nali tum la so video long thek mon long ikpo nali tum la so YouTube channel la long jong sinang ka humri milang pol de ka chinghon pen nali tum subscribe ikon la pen video nali tum share pon ikon tan non kopi scheme ma ko son si ka apply ning ji ma la so details lang pon lo nang la pen che than pon lo nang tade non ABOCW mate Assam Building Others Construction Workers Welfare Board labang so scheme koson si ke apply ning zima labang so puthak chethan polana labang so scheme applied pen copy piali si kilong zima la so puthak stame chethan polonang screen long nalitum thek pon long igji Assam Building la pen Other Construction Workers Welfare Board labang so form labang ke form 26 application for registration nalitum labang so form labang ke thek kidam tang hota thek bon long pota hailo lapen ka apply atum stame dota haipo asehola ke thek long le ba ka chini long le lapen ka apply long le lang atum stame nalitum provision pen labang so scheme bang nalitum apply kon pena nalitum ladak pen ale bang ke long ponigzi labang so form non nili nalitum afan ka fill up ning ji a process na pe klang ponik po lapen copy pi a document sikinang jima latana nalitum pon nang than pachini ponik po labang so form fill up le aprang nalitum copy pi a benefit lapen copy pi a document sikinang jima la so puthak lang paprang lonang screen along nalitum puthot thek polong igji Assam Building lapen Other Construction Workers Welfare Board offline application a process chethan polonang nalitum labang so scheme apply exi pulotang te nalitum minas tame apply ikme kali pule nalitum public facilitation center mate PFC kali pule common service center long tame nalitum labang so scheme bang ke apply long si kali pulote nalitum jong se apply ik exi pulte nilifan nang contact ingon nalitum documents banang sen ignang pol lapen ke apply bang ke nilista me dakpe nalitum pan na apply pik po lapen labang so scheme ke apply dun ji afanda arta labang ke 18 pen chenglok 55 years arta tumbang ke jog dun long mate apply dun long lo lapen labang so scheme ke apply hut nalitum puthot isia form long thulang worked at least 90 days in the past 12 months in the contraction mate nalitum laki dam tang hola 90 days asai ki claim tang lu pulabang so alu stamina litum la so scheme ke apply hot labang ke nalitum jogdun nangji lapen documents copy pc kenangji ma pulotang te nalitum long aadhar do nangji lapen isram mate UNA number do nangji Aadhar card pen bank account killing labang so bank account stame do nangji lapen mobile number lata nalitum long do nangji lapen nalitum jong si konane offline men jong sinali tum apply pustami ba online le apply pustami documents ba ke isiver lo kenang die sitame nali tum jong si CSC lapen PFC along jong si chiki dam polotang te documents nali tum isiver lo poneng ji Aadhar card isram card lapen bank passbook 90 days work certificate photo layaso nali tum cheponang po lapen hoda ka apply anam labang ke nali tum 25 rupees ba 30 rupees labang ke pineng ji labang ke apply anam bang kalilo service charge sipinang po mate online payment sipinang po lapen nalitum jong sila PFC lapen CSC long jong nalitum apply dam pulte hodak pen nalitum acknowledgement slip bang long exi mate ID labang ke long exi labang so acknowledgement slip lapen ID bang ke nalitum chewan iknang po lapen puthot non chethan polonang benefit copy PC ale kelong chima la so puthak chethan polonang jong si nalitum labang so scheme along batai si approve lo ba jog don lo pulotang te nalitum dak dead benefits tame nalitum long pon exi la number 1 lo nalitum thek pon long ikpo dead benefit lo dead benefit labang ke nalitum dak 50000 labang ke natural death labang ke long pon ikpo lapen accidental jong si accident ben jong si chilot pulotang te labang ke nalitum 3 lakhs matla ke thoman bang ke nalitum long pon exi lapen number 2 long puthot la number 2 long ke tokpon labang ta nalitum thek long ji
funeral assistance mate nalitum la komane thidet pen bala son isi uthot ka check mothu la sona hot stamina litum 5000 la bangke long pon ikpo apa number 3 along dotulang dak maternity la tanalitum 20000 two times nalitum long pon ikji la pension stamina litum long pon ikpo pension ke long ji la bangke 60 jong sinalitum arta pleng lo pulo tangte la pen la bangso scheme no jong sinalitum amendo la pen renewer pulo tangte nalitum cheklo jona long surihini long pon ikji la pen plus dak 100 pulo tangte nalitum 2100 la bangke nalitum long pon ikpo la pen disability pension ta dolang jong sinalitum hala kisara ho jong si kopine area king damonedet ba area king son paralyzed tami non molam ke doi go la son long lok pulo tangte nalitum la disability pension tabi nalitum dag long pon igzi kilong igzi la bangke pension la bangke achiklo jonwang surihini long pon ikpo la pen plus la ke 100 nalitum pan extra ko nang pitulang la pen one time la bangke nalitum 3 lakhs an ali bangke long pon igzi one time pulte la ke batai si pen nalitum 3 lakhs la bangke long ikpo Apa number 6 along medical assistance upon stamina litum dak 20,000 for hospitalization mate nalitum seka chelang by chance so igdat pulotang te nalitum medical upon stamina litum la suring ko labang ke long pon igji lapen jong se nalitum education support ba education upon stamina litum dan nalitum asumar upon stami dag kerabang pipon po jong se lapang so scheme long jong se nalitum amendo pulotang te ke long pon ji labang ke 1500 pen chenglok 10000 anang litum long pon igji la pen puthot do thulang meris assistance mate dak 25000 nalitum long pon igji 5-year membership required la pen la 25000 la bangke nalitum jong si adamasar banalitum asupi asopo jong si adamasar lo pulotangte 25,000 labang swali bangke nalitum long ponikpo sitame da 5 years nalitum membership da bangke endo nangji koson sila bangso membership nangji ma pulo tangte nalitum ningkan isi along 20 ba 30 rupees nalitum labang membership enwer nangpo la pulo nalitum labang swali bangke long ponikji lapen number 9 jong sinalitum labang so scheme nong jong sinalimen do pulo tangte nalitum dak housing loan sitame nalitum rampon longsi bate tu long pon exi interest kom hek pen nalitum long exi loan ke longji labang ke 2 lakhs pen 5 lakhs sang bong an nalitum long pon exi la pen tool purchase loan tool purchase pol tang te nalitum jong si kopine mystery akam ba kapre ga sai jong se claim pol tang te hodak tool kits labang ke nangkokji athema kaslam I hai ahormu bangke nang ikokji la se hola so ahormu afan nalitum jong sin nam ikji pulo tangte lata nalitum 20000 la bangke long pon ikji sitame la bangke after 3 years la bang so scheme long that pen ningkan thom afilote nalitum long pon ikpo la pen number 11 long la bangke nalitum dak health checkup afan la bangke long pon ikwer po 5000 per year lo nalitum longji ningkan isi along nalitum 5000 la bangke long ponik po jong se labang so scheme along nalitum amendo la pen jogdun polo tangte 5000 la bangke per year nalitum long ponik po health checkup apano la pen labang so tangka la bangke DBT hin pense nasi thabik po mate direct benefit transfer la pen dotulang number 12 along social security mate PMJJBY lapen PMSBY lahai insurance a benefit anta nalitum labang so scheme along si long ponik po lapen dak lang dam lo pulte kaduka we pen dak 12 an total 1 pen chenglok dak 12 an nalitum benefit bang long ponik po jong se labang so scheme nalitum apply dun pulo tangte lapen renewal lapen claim process labang kelason lo nalitum membership valid up to 2 years labang so scheme jong nalitum apply dun ba jog dun lo pulo tangte 2 years api pe nalitum dag renewal nangpo renewal labang ke offline kalte online si nalitum renewal nangpo lapen number 2 long dotlang minimum contribution dak rest 20 month for at least 3 months nalitum la contribution mate pidun ver nangpo 20 rupees dak chiklo ijon along
lalu pulte nalitum labang soali bangke long dun thai pon dak tok pon anna le la bangke lape non chethan pon nang koson si form bang ka fill up pon nang jima labang so form labang ke nalitum labor office tong stame dami ko da stame nalitum long pon exi kali pulo tangte nili long stame nalitum labang so form bang long exi labang so form nalitum kicheng si print out nang po print out rigdet pen nalitum dak pen ka fill up pon nang jiason bang son lo kicheng si da photo 4 copies mate pakli photo pa pon nang ji application number labang ke office tong to ikpo date lahai bang ke lapen district amen nalitum tok nang po da ka apply ve ka bang fiba bang pu amen tok nang po da English lapen SMS align nang banali tum tok nang nelo la English pen kita odim le nali tum tok chota chokji lapen ka apply ve la husband ba father name la bang to nang po jong si pinso jong si apply plo the dak apo amen tok nang po arlo so jong si apply plo da apena namen tok nang po lalo lapen address in full nali tum da full address bang pinang po tok do nang po permanent address pin code lahai tok thainang po la tok pon ekdet pen api putho dak present address jong si permanent address apen present address isivet pulte la sodim bangke dule tok ta chok la pen sem pule tok tame chok ji la pen alitum ka apply dun copy category pen ma general ma OBC ST others nalitum dak tok nang po tame nalitum ka certificate la bangke pidun vek nang po la pen pinsoma lo soma la kapatini ji apala number 5 lo male female pu kitok pondo nalitum pinso pulte male kalte arlo so pulte female nalitum tok do nangpu ape number 6 along marital status nalitum tok nangji nalitum arlo so chiwan eloma chiwan ve ba penando eloma do de la patini ji apala bang so box long tok nangpo ape number 7 name of wife name of husband jong sa arlo so men pen jong se apply dun pulo tangte dak apena na men bang tok nang po jong si merit alo pulo tangte lapen date of birth tok nangji date of birth nalitum aadhar card long stame chethek longji voter id long stame chethek longji chengsi date tok nang po month tok nang po year tok nang po lapen date of retire nalitum komantur date si retire mal so date stame da mention ponon 5 years but 2 years of his stame nalitum labang so scheme pen jong se retire po pulo tangte lapen name and address of the employer establishment where the applicant is working lapen nalitum la niliamo pubamo 90 days labang so lo kipido nang jipu labang so lo long ke to son thot sila so lo long stame to na po kona sinalitum kidam tang hot sai ke klema lapen copy asai si klema la nature job along nalitum fill up na po la fill up on date benefit ESIPF number do pulte nalitum pidun me ave pulte nalitum pipe data chokji lapen number 13 long total years of service up to registration ko ananingkan pen registration date pen la tanalitum tokte data chokji lapen rate of subscription labang kenali tum dak technology dak stame labang so form long stame togik dak lo dak 20 rupees labang ke per month nalitum pinangji subscription afan lo lapen la 15 number nalitum dak bengamen tonang po lapen branch amen nalitum dak tonang po branch where subscription is paid dia ekta ladak bang nalitum abeng details le tok nangji kali jongse nalitum la 20 rupees jongse pigel opulte konas nalitum kepema also econ normal la sodi mention donang po lapen particulars of nominee from jongse nalitum nominee ag pulotangte la so form ba nalitum puthot download nang po form number 27 labang so form nalitum fill up donang po lapen labang so form tame nili long long exi nalitum jongse la 17 number nalitum fill up nang ne lapen 18 number wherever wife husband and member of the discord yes no nalitum pidon nang po if so name and registration data number at nalitum nang nilo lapen nalitum da sign bang pidon nang po nalitum amen tok nang po lamen tok igdet pen documents nalitum da aadhar card isram card lapen bank account lai details nalitum da pen fill up don thai nang po lapen diak tha pabon don thai nang po lapen nalitum ke thondam nang ji labang ke nili nang tan pachini pon thoik po nalitum screen long thek po long thoi where the submit Assam BOCW application form nalitum nili amoda pulo jongse nalitum public facility center mate PFC along apply dam pulo dagle nalitum submit dam ta chok kali pulo common service center CSC long le nalitum submit dam ta chok alang litum online pe nang claim pe ko process kali pulo nalitum dag number 3 thek long ji labor
local labor office along dampen nalitum dak sami dam nangpo kalipulte nalitum sub division mate district headquarter along dampen stame labang solo ban nalitum sami damik me lapen documents kinang zila bang kinalitum kopi pima pulo tangte niliamo ta pulo application form pen nilina peklang pona form la so form nangpo Aadhaar card link mobile number lapen bank account lahit pido nangpo lapen Istram card nalitum Xerox pidam nangpo lapen la 90 years work experience certificate pidam nangpo lapen bank account copy lapen passport size photo lapen nominee details Aadhaar relationship lahit documents pinangpo lapen service fee receipt mate service fee receipt iliamo pulo 20 rupees labang ke pinengji asi nalitum online jong si claim pulo tangte nalitum la 20 rupees arisi bangge online pen download longji lapen offline lepi pustame nalitum office along alang litum hadak pen receipt ulai po nalitum panang pik po jolalo lahailo a process labang ke asi komama tum si apply tangma apply play langma labang so a video comment along nalitum togra than pachini ngon lapen labang so scheme kapik lang pen kuson manalitum ning insama insam se mala tanalitum labang so a video comment along togra than pachini ngon lapen video nalitum ke share labang ke ting ni agree nalitum video bang share ikon lapen labang so YouTube channel subscribe krilang putin nalitum subscribe ikon tangge dumi thakme kaduka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana panstame nilhin pen kardom